Hwnkhe oboni twi norok bai kok sana phaimani ang. Kisa no problem wngwi tongkha ani. Abono belai no uanajagwi tongkha ang. Norok kisa phaibaidi sawano norok phaiyasak saglak ang. Ani mungwi fake ID kariwi bulu nawi buino hai tongkha. Abono ang sawi maya tongkha, ang a je hide khaijaknai ni mung rok mention khaijaglak, saboni live o thangwi khlaikha, aborok mention khaiglak phiya. Ano a borok rok kutuk khamar khe no ang saimano ani borok ni to kono chaya kwrwi tangwi hinkhe borok bo sawi maya ni bagwi kutuk kha, but abo hai khlaimani o je ani mung fake ID karinai rok abo hai khe khlaimani ang belai chaliya. Je o fake ID karinai ba sabo wngkha ani mungwi. Abono ang belai chaitugwi tongo, naituknani, romnani. Abo sana thangkhe uanama bisingsa kok. Bobo ma walaikha a borok rok bai ang. Poito o live khainai malik to ano call se khaiya. Poito bini dolok de, oino borok ma se call khaio. Khoroksa phaigra kha, sabo wngkha sagoro de. Ang tini kaisa important kok sana hinwi se phaio, ani mungwi fake ID karijak. Mung mention khlai goro de, comment khlai rwdi. Like to khlai rwgra kha, hambai. Debor kaham yapharo. Comment khlai goro de, nai ta tong di. O dara sabla. Hello, hello, one two one, hello, hello, like done, not BM, I, ano follow rwdi, abgwi pogis tong, nono tamo follow riyang na ba, dara. Nwng sai tangwi ba. Follow sumar nai ta nono jeska phano. Kirang khanai di. Nini yang bolo dangwi thangkha. Nini wngkha, bolo wngwi thangkha nini yang dara. Bolo dang khanai golo dara. Ang basa kaham khe sichukya ba. O, wngkha, wngkha, on wngkha, thik ase, hambai. Ang sawi maya bwla kaham khe. Bolo rok bai. Ang jermani abo hai kheno wngkha, dokhok. Nwng nogo da tabuk? Miya bo live khaijak ya hwnkhe ba khlai kha ta. Tai tam khlaina sela hwnkhe ba. Haino tongna bo sela bwle kok rok phano sai tongmani hinwi ta. Ang nini live no link horgra na do. Dara kisa share khai khe chao. Je nini dol rokno. Ani khuk bai, ani slai bai, Kaitor no lom. Ang nukwo ya bolongo se. Nwng nogo thai bai ya. Samung da khai tongkha tamo. Lomnang tongnang. Ani khuk bai, ani slai bai. Kaitor, tei khoroksa phaigra kha, debor kaham yapharo, kisa nangmani kok salai. Ang tini oro important kok sajaknai tongo. Je live khainai rokno ang norok kisa ano comment khaigari, comment khaimani pore ang nokno sanai. Sabo nai tong kisa comment khaidi. Ani khuk bai, ani slai bai. Jisu no lomang tongmang. Kaitor no lomang. O, dara Mithun, ang nono important kok sana naio. Kubui langma. O dara, nwng LB rok khai ko, nwng LB khai khe. Ani channel ang jokhon ang nini, ani mungwi, ani channel mungwi nini ro thang khe, bulo rok san khe, nwng ani channel check khai bulo rwdi do. Omo tei ang belai no kok bangwi ma tonglaio. Abo da Mithun, nwng ta ani live o phaiya baloka. Kisa kok salaiya na. On, on, thik ase, hambai dara. Da BM on hinwi saka. Da Mithun, tei tongkho. Ani khuk bai, ani slai bai. Tin jona phaigra kha live o, kisa important kok tongo, je YouTube o live khainai rokni bagwi kisa no comment khlai gor. Ang tini se first time nini live o, hambai dara. O dara, nini live rok o ani channel mungwi rok thangkha khe, andaje baje di, vlog rok sankha khe, vlog rok ta rwdi do. Channel o check khai vlog rwdi do dara. O kokno ang bar bar ma saphiro, tangwi hinkhe ang ani mungwi bui fake ID rok karwi, o bai khe sanai borok tongo do, buino haijak khlai rwi rwio, aboni bagwi se do. Ang tabuk SDM office o si net belai no slow. O, aswk da hai ba dara, tamle aswk le dukho wngkha ba. Ani mungwi fake ID kariwi buino haijak khlai rwnai tong do, aboni bagwi yo ani mungwi rok, ani channel mungwi rok thangkha khe norok je omo twi yo ta rwdi do vlog rok channel o check khai rwdi ta. Ani channel o check khaiwi vlog rwdi do ang sankha khe. Jokhon ani mungwi rok thangkha hwnkhe ta. Buji khna bole Damithon. Bachwi mala bibing thangkha sa. Damithon bachwi mala bigana da. Kok kwrwi hai phano ang nini ID kaham khaino sini-o. Ao, hwnkhe belai kaham kok sa dara. Nini mwkhang phunuk de. Bujak kha. Buji kha. O dara ani mwkhang le phunugwi mangla do. Ani camera hamjaya bai ko ang bwskangni bwskang twi camera face khai tongo do. Haibo nukya nwng. Ani camera hamya. Bo Agartala o se. Ei, nukha. Tai bachwi bai hachal khe tong nung khe. Nono wanajak ang bachwi no jora riya. Ang Kamarpur SDM tabuk. O, thang thang dara na. Kok khai tong ani ya. Wngkha de, ani khoroksa call khaima bagwi ang kisa yo wngkha, comment khai di. Bachwi no jora riya pho, o, kok kwrwi dara. Tang bachwi no, bachwi bai ei. Nono lo waisa phano ang LB Damithon ang ma choli. BM bai. Hello. O da BM nono hello hinwi tongkha. Damithon no vlog rwna da. Vlog rwna phano ani ro to borok kwtal phai ko rwano. Damithon tang vlog ma rwnai no. Da nek dara phaikha kubui hambai hambai dara live o phaima bagwi. Ang nono koijak do ani mungwi fake ID karnai tongo do. Borok andaje bandaje vlog sankha khe jema de vlog ta rwdi do. Ang tabuk se rwo kointu vlog rok sankha khe ano onek miya jwngjal khaikha do. Tini khlainai. O, o, o. Damithon nwng live rok khlaiya balo phano na. Ang onek live rok nini live khaima rok ani khaina bagwi wanajago ta. Ang tang YouTube rok samung ma khlaio ta, iko abo haino ta. Nwng to tabuk samungni bagwi se thango, ang bo abo haino dara. Ani bo kagoj kaisa khlaijaknai nai tongkha, abono koi dino ma thangna bo vlog o. Sagor khuri, bahai tong Damithon, nwng to ano onek dini pore phaikha ani ro. O da naikha rang kumui vlog rwjak khamo. O nakari dara do, ang nono vlog sari maya kho. Nang tang thaya sa. Comment khaibai je. Nani hwnda na bai khe, abo vlog da BM sai se ang. Vlog nani wasuk thai se. Ta joli du dra. Ang vlog rok aswk jai twi khai je kebla. Aboni bagwi sai maya tong ta. Damithon saka ani video liya. Ani video khe kebo naiya, amoni bagwi ang bo naina muchung liya tabuk kiha, kisa ma wngkha, kisa. Abo haiya dara khlai tongdi, khlai tongdi, chwng sabo tong nini bagwi. Do nuken amo hai ba Jio number se bila se. Damithon tam tam ni saka, da nuken no saka si do. Da biyang saka, Damithon, tini le live khaidi, tai time sadi. O Damithon, nwng koita o live khainai kisa time sadi kubuk chini da biyang no. Pachjon nai tongo, like khlai laidi kisa jeske phano do. Like khlai laidi, ar comment khlai laidi. Ani live o phaimani bagwi paiphlaiya hambai yapharo. Ani live khlai, ani live o phaimani, phaima jak phaimani bagwi norokno ang paiphlaiya hambai yapharo. Kisa comment khlai laidi do. Vlog, vlog, ma, o dara nono ang vlog ya da nini. Tam ang bo jaga sinjak sa. Tongo, tongo, tongo. Tam ang vlog rwkha le. Thaise. Abo khe tamsa. Tam vlog wngya tongsa dara. Adar nwng, dara nwng tongkhe comment khaila do. Bolo ang rikha to tobo. Tab taisa tira wngkha naigana. O wngkha, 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 dara, dara, wngkha, wngkha. Wngkha ang nono ma rwkha bwle, tang yang sle. Saimaliya ta, bol bwle wngwi tongkha ta. Pajona phaimani bini kwma bai khuo. 104887. Wngkha, wngkha. O, kok kwrwi ang ri rwkha dara, bolo wngkha. Ang bo saimaya bwla kaham khe bolo bahai khe rwnai. To ba jaga no tabuk saimano, tabuk to saimani khaka. Bahai khe rwnai riya. Abo pajona phainai. Koida phainai rok sabo phaikha, phaimani tongkha ta. Bolo wngkha, kok kwrwi. Da BM, buphuru bolongni rok khwnai se nwng. Buphuru nogo thanai sagor sidi. Kisa like khlai lai di. Pui pui mora CM. Pui pui mora CM. Thik no hai je. Pui pui mora CM, pa, pa, pa. Tongo ri chosma thumwi mana gana ya. Ang sarigo se thangnai 5ta o. O. Borokni sarigo se thangnai hai da. Wana jak no no. Ani khuba, ani slaiba. Tak se chosma thumwi nai se kisa mokol kaham nugo. Kisa norok ni video no share khai khe chao dara do. Ani live no kisa share khai khe chao do. Buini ri hini ma khe ba. Kaitorni kokno ani kha bai sao. Kaitorni samungno tangdi, bini thani khakchangma tongo. Comment nwng aro gonta buphrai tongdi, kiting kiting khe pa pa pa. Gonta buphrai tongdi pho. CM, o CM se ang comment tong khe nari. CM nwng aro no buphrai tongdi, kiting kiting khe. 5000 tong nang khe yang sopra khe kiting kiting khe ne. Comment khaibai di do, like khlai lai di. Comment khai khe ang saimanani. Sabo ani live o phaiya, ani live o sabo phaiya saimanani. Ani khubang da Mithun ni bulu back khaina gra di phu, tamo khe bo nono comment khai manliya phu, block wngkha bini channel hai tamni ang bono o hai hai o wngkha BM bai tabuk wngkha o khai back khaina nangno da Mithun ang khe back khlaiya hinwi tongma ta nongni no nongni je ang bolo rwmani o bolo no back khaina muchung khe ta nongno lang kaham khe sini tongo khe da Mithun hinwi. Okay da Mithun, ko yang da BM thago okay da Mithun hinwi. Mane norokno to khaina nangya tangkhe hinkhe norok to bui hai buya hai de ba. Abo khaina muchung ya da Mithun. Nangya tabuk wngkha. Abono back rok khaina muchung ya tang norokno. Karon back khaikhe norok bwkha bai ya de. Aboni bagwi je mate borokno ang atwi khaina muchung ya ta. Chini da Mithun, da Biyan, da Nekendra rok ang back khlaina muchung ya. Bujikha da Mithun? Nwng to ani live o first time hwnkhe ba comment khaidi ta. Nwng to like bo rwya khna da Mithun. Nini no phaing sono ko like bo rwliya na. Bro Mithun CM ni gonta le belai no mar tongo. Ba. Nani sai tong khana na da BM ni gonta le belai no mar tong pho. Time ta. Mora gonta, mora. Pui pui. Pui pui rok si pho. Pui pui, pui pui. Tin jona phaigra kha sap sap tong kisa sadi. Pui pui pho. Ani khukba, ani swlaiba. Khebo makhan sori juice wngkhani. Ramwi ma thangkha. Ekdom sori hoi hoi mai kaham khe chai manliya. Kisa wana chintani bagwi. Ani gonta thwiwi tongkho. Thwiwi tongkho, o, o, thwiwi tongkho. Mai de chakha, BM bai, da Noken. O, da Noken, nono mai de chakha ni sai tongo, da Mithun. Ha, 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 ha. Da Mithun mwnwi kha. Da Mithun do kisa like khlai rwgani do. Chaya kho diporni. Da BM sakwa. Da Mithun mai chaya kho bo diporni. Ari. Sajin call khai tongo ang chakha. Chakha po. Da Nagendra chakha po mai. Ni hambai like khlaima bagwi, like khlai rwma bagwi hambai. Like khlai hambai yapharo. Ha, Kaitorni kokno saui sakhe bwswk se khachango. Da Mithun, hi on, oh, hi on tamo saka dara. Hi on hwnwi ang buji mani do. Ang like khlainai si pogwi tongo tabuk no like, dara nukha. Abo to jotono pogo. Waisa waisa to like khlainai rok hai da. Kok kwrwi. Please norok live o phaikhe comment khlai lai di. Comment khaiya ta tongni do. Comment khlai lai di. Naising ta tonglai di. Tamo aswk mwnak kha sa. Dara ani yango camera hamya nakha de. O bai phaikha. O bai, nono pai phlai hambai, nwng o kokno twi ang nono kaham khe saimaya do, hai mwnai i bai, khanadi do, nwng khanago de, ani ID bai bui thangwi tong do, mane fake ID karwi ani pura profile hoito bebak no obo hai hinwi khanago ano, je a jaga je hide khaijaknai borok sao, aboni bagwi ang nokno jodi ani channel mungwi rok nokni channel rogo bulu rok sani khe hwnkhe, je amtwi bulu ta rwdi do. Channel no check khlaiwi naiwi rwdi. Chwng oboni twi onek kok salaikha do bai. Bai kaisa like khlai rwdi, nai tongkha hwnkhe. Mwnwikha bai le tabuk tamjini. Ei ang tabuk sao do, da BM. Ang o bai no sao do, miya nini bumungno search khai o bai swi naisukha po phaiya po. Aboni bagwi nwng norok joy wnglai gorodi, nokno bulu rwjak ba. O bai Nikita, wngkha da Nagendra tongo oro, nwng bo kisa joy wnglai gorodi jeska phano do. Nwng asol kubui mwnai da, fake da? O, ang tabuk je live khai tongo la ang niji sai tongo do bai. Kintu ani mungwi fake ID karwi bui thwngwi tongo do. Abono ma sao ang. Da BM tamjini mwnwikha. Hwnkhe NDK bai join khaidi. Join khaibai je, nono ang bulu rwjakno bwla. Hwnkhe sako ani bai bwrwi ham ham. Bai, da BM sako bai Nikita no. Da BM ani bai bwrwi naithok naithok ni sinjak bai no. Ao, ao, khayo, khayo, khalainani do bai, tabuk no. Jemon nwng bo support mana twi, obo hai khe khlai laina nangnai do bai. Mane nwng to miya dara no onek no bini mung twi search khai naimani phaiya nung khe ba. Iko omono to da Nagendra ang obono sao nono miya nini mungwi search khaimani phaijakya hinwi. Abono join khaina laidi. NDK sabdan comment bo rwkha do. Hambai hambai dara. Ang bai no nwng bai no subscribe khlaina bagwi hambai. Khai rwkha BM mwnai. Da BM no bo subscribe khai rwkha. Hwnkhe da Nagendra no bo subscribe khainai po. Da Nagendra no subscribe khai rwkha do bai. NDK bai. Thangwi nwng bo bono subscribe khai rwdi. Ar je chajana nai tongnai rok like khlai di do kisa please. Comment khlai di. Logi logi back ta khai di mwnai. O logi logi back ta khai goro di pho do. Da Nagendra. O bai nono nwng bini video o comment khai khai phaidi. Bai nono olo return rwnai do. Bai bwrwi ham ham comment khai rwdi. Do da BM ar ko sao. O bai nwng bakar bwrwi naithok po. Wngya khe phirok thangnai, phirok je thangnai, ang buji maliya bai, tang o nwng phirogwi thanai je, hwnkhe buji maliya. Wngya khe phirok thangnai de hinwi saka, wngya khe phirogwi thangnai hinwi sanala bai, biyang thanai ne. Chasu masu thubui mana gari se do ang. Live rok khlai khe mokol ni bagwi kisa problem tongo, mobile naimani bagwi, aboni bagwi se. 20 minute kai thangkha, borok tabuk phano aswk phainai kwrwi kho. Ang comment rwkha do bai, bwrwi ham ham. O bai nono da Nagendra bo comment khaikha do, koi je nwng bono return jeska phano rwdi ta do bai. Bai to rwya wngya, return bai rwya wngya do, da Nagendra, da BM. O bai return ni wngya, bai borok kaham se. Bo nono 24 ghonta ni bisingo phano rwnai, eba ulo phano rwnai, bo to return rwnai nono. Aw, aw hinwi saka bai. Bai aw hinwi saka. Bai bwrwi ham ham, nwng boroni wngkha? O bai nwng boroni pho sarigo rwnai do. Nokno sarigo return khai rwnai ta borok. Bai Nikita sarigo return khai rwnai do. Kaitor bai nwng ano like riya khona bwla, like kaisa rwdi do. Rwna muchung khe bo rwdi, rwna muchung ya khe ta rwdi ta do bai. Ang mane jabardast san glak do. Hejamarani, dabi bo bai Hejamarani se do. Bai bwrwi ham ham, maida chakha sa pa. Bai bwrwi ham ham hinwi sai jago maida chakha pho bai. Bwrwi ham ham bai. Nini nok boro bai. Bini bai ni nok wngkha Hejamara do. Like khlai rwkha na bai. Jisuni kokno sawi. Live khaikha ang tam jini. Ani mobile tong kon sai si maya do. Belai marong. Bwrwi ham ham bai nini lok bro bai. Bini nok ta Hejamara do, dono kendra. Sabai goro de bai nwng maida chakha. Da Mithun beng thangkha. Phai goro de Da Mithun. Nai tongkhe comment khaidi. Atwi comment khaiya tangni dara. Golgotha bwrwi, bwrwi hamtete bai le pa. Bai ni aswk ta salai je, bai dukho nangjaknai khe. Tai sakao. Bai nwng tamo khai tong tabuk? Mora gonta bura boroni bwrwi ham ham hinwi tongkha kaki ringde. Nwng khe ani bai se abo bwrwi ham ham pa. Bono da BM ni no copy khai ham ham hinwi tongkha hai ta. Bai ni kita komo sarak liya. Mayo. Emoji simi chwla tong sibo bo. Emoji simi, o bai ni kita comment khai goro di do. Bo no tam sana muchung sa goro di. Ani khuk bahan. Ani slai, sorry, mokol bori. Pa, sorry, mokol bori sini sachi o. Dani gandra. Da BM no sorry sai tongkha do. Mokol bori hinwi. Mokol sabo, mokol hwnkhe nwng po, ani mote khe nwng nung na, nono sorry sankha na da BM. Bai ni kita nai ta tongni comment khai de. Ani khuk bai, ani slai bai. Ha, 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 ha. Mwnwi khe da BM tabole, dani khe dani kok khwnawi. Kaitorno lomang tongnai. CM khe mokol bori sei. Kok kwrwi. O bai, comment khaidi bai Nikita. Kaha se gaya tum, jaldi se reply koro no bai. Like khalai laidi. Kisa kok salai no live o. Ani live o manjakmani bagwi hambai yapharo do. Dibor jorani. Special hambai norokno yapharo ang. Ani live o phaima bagwi. Bai bwrwi ham ham. Boro thangkha. Hel hwno. Khanai tongna bai tongo, ani live o tongo. Haiphano bo reply rwliya lachijak khna. Chini bai NKD. Bo ano ani live o just khe phano ma tongnai ani bai. Da Ratan phaikha. BM boro, CM boro, o, CM pura, BM pura sala. O, iko bai tongo, ang side ba bai tongo. Chwrai mwthwi tongo, mwnai, o, kok kwrwi bai. CM bura, Ratan bura, Ratan bura, ma, ang pori thokliya. O da Ratan, ang norok kubui kok sao do. Ang nini LB o phaimani karon tongo do. Ani mungwi fake ID kariwi thwngwi tongo do bui. Aboni bagwi se ang aboni bagwi ang onek bejal wngwi tongma bagwi ang nini live rogo phainani jora maya hinwi tongkha. Ang da Ratan no bulu ri rwano. Hai. Tangkhe ang bulu rimani tongkha se da Ratan no. Remote as money gain. Ei. Da Ratan, bulu do wngkha naila do. Nwng ano comment khai bidi. Kok kwrwi kunu wngya. Ta joli di do dara, ang nini LB o ekdom mane o mas jora ni bagwi ang phaimaya wng tongkha ta. Dara tono ang bulu ma rwnai. Dara nono ang bulu ri rwkha. BM bura, CM bura. BM bura, CM bura hinwi sai tongkha. Thik no. Dara nwng like kaisa khlai rwdi, like khaiya kha ba. Bai Nikita, nwng biyang thangkha, CM bura. Hai phano ang dara ton, tabuk simi khe nini live ang continue phainai do. Ani jora obo haini bagwi ang onek bejal wngwi tongkha. Ratan Tata le ani LB o phaiyo. Phainai, phainai, dara ton phainai, bo phaiya wngya. Tangkhe bo busy ni bagwi phaimaya wng tongo. Ang saimano dara ton abo hai borok ya do dara. Dara ton onek no busy tongo. Hai. Da BM no tam bulun ma tam beng thangsa. Tam bini bulun da ro soina dama khalai khe tamo. Hai tam ya ba hai ka. Ko phung buji manjak le yang. Da BM. Taisa ano khai pila do. Comment khlai da BM do. Tang bulung yang do khosa. Ani bulu khe hai. O wngkha tai ko. Dara tono bulu rwphuru nini bumung kai tong phai do abu a bulu rwma jaga. Hwnkhe abo se nini a jaga click khai ang dara tono bulu ri rwkha ta. Obo hai wngkha do. Aboni bagwi se obo hai wngkha na mane nini bulu no ro sajak hai wngkha ta a jaga o. Buji kha da ang bulu ro sana bo rwngya kho do dara. Sudu bulu simi rwkha rwna rwngo ta. Nwng se abo i ang no khaio do dara. Ang no khaio mane bini ang dara tono bulu rwma jaga bini bumung kai tong phaio BM Debbarma hinwi. Abo jaga ang saimaya wng thangkha do. Wngkha wngkha abo dara kok kwrwi CM bura BM bura. Thik tongo ba kaisa kaisa bengali no norok dara thik tongo si CM no giring se ridi. Ang je hamya uansuknai uansukdi ani kono wngya pa. Oi, nono tamo hamya uansuknai da Mithun phaikha hambai dara. Ono, ono, ono hinwi phaikha tamni dara bo tamni saka. Kok sawi manya do on. O dara nwng comment khlaikha sao tangwi hinkhe norok hai kotor kotor bai kok ma sakha sao tangwi hinkhe chwngbo mane confidence no onirok kok wngwi thango to sini. On, on, o kok kwrwi bai bwrwi ham ham boro thangkha tongo tongo bai bini charai mwthwrwi tongta mane bwsa bwtwi gwnang bo bai bo bejal bwla. Bobo live rok khlaimani bini live rogo thangmani ang nainani khub kosto kheno bobo live khlaima tongo bai bo. Ani bisingo tamo choli tong kebo sai manya. Dara chwngle sawi maya do nakadi nini kono jorijakma rok tongkha nakadi do dara. Nini bisingo tamo choli tongkha tamo wngwi tongkha chwng to sawi maya bwla dara nwng kok khulugwi sakha to chwng sai manai. Oi Ratan tata nini tata som le belaino thogo pa. Belaino thogo ni hinkhe tamno thogo ang le saimaliya tata rok thogo ni saimaliya. Nwng da bwrwi ma kaijak ya ni ta Ratan bura, Ratan bura. O da Ratan no sai tongkha nwng ma kaijak ya ni bagwi se nini bisingo tam choli tongo abo hai ni tongkha da biye. Chadi ta tata somno. O dani gwnang tamni jin chari ni sai tongkha sini da Ratan bo. Thik tongo hai norok phaikha hwnkhe. Mar khe mar wngo hai se live rok. Tong phaikha bo tong thwrwi rwnai jat hai se norok bo. CM bura belai khe buji buji kwrwng se bujina kwrwng se ma swngna. Da BM bujina kwrwng se belai no bo khe. Nwng ta uansugwi tong bo khe sai se ri mano hwnkhe nai nai kisa. He da. Hwnkhe dara tono o koijono khub tension o se tongna ani mote. Mane jolijakma rok da tong abo hai rok ta. Kubui nwng cherai kho bujiya. Abo to saimanya dara. Ang to bahai khe bini a reta no twi to chwng rang hinwi buji sinai. Bini bwkha bo tang uansukha. Abo ta BM mora. Dara to ta BM bai simi se walai tong sibo. Muni kothok khe Ratan bura, Ratan bura. Dara to no bura bura hinwi tonglaikha. Khorsa khorsa bura bura hinlaiwi. CM bura. O ma. Thik tong hai se. Dara, nwng tini live o phaidi do, sarigo. Kok salai ano. Malai lai ano. Tata. Joto nono iko nadi da Ratan ko thangwi se paikho pho. Ang saimano Ratan ni chinta, chinta. O, nwng saimano na. Hingke share rok khlai ja mano khe bini chinta rok. Bini chinta tamo wngwi tongkha. Da Mithun tongo do, nangkhe bo reply rimaya wng tongkha. Bini samungo busy wngjak. Tamo do sala sa CM pura. Da BM tamo sari pho, da Ratan ni chinta no kisa sagoro di do. Chwngbo saimanai ta nwng sakhe da BM. BM pura. CM ni gonda bua gwnang pa. Da BM ni gonta bua gwnang pho. Mar wngkha se. Mwnwi tongkha da Ratan. Ani khuk bai, ani slai bai, Kaitor no lomwi tongmani. Da Ratan mwnwi khe. Da Nekondro ni comment nugwi. Jisu ni kokno sawi. Masa bwrwino hamjakmani sarak ya ni chinta wngwi tongo. Tamo khe sawi ri khe o bwrwi ba tamo jani ani bagwi ba uansuknai hinwi chinta. Abo hai de. Omo da Ratan la ting glak ta, da Ratan glak ta biya, bo abo hai rok dang no, saimaya ta. Da Ratan kha ang abo hai rok wngjak glak khaima tong ta kisa, bole borok kaham le. Bo tirok wng photok uansugwi maya ta hwnkhe. Wng na, karon jotoni ni bwkha bo tong bwla he da. Kaitor bo jotono ni bwkha roho, jotono no hamjak di. Swngchar aswk khe ma airnai, swngchar gwnangwi hinwi Kaitor roho, abo to saimaya ta. Abo kono uansukma kok da, hmm? Ratan pura. Dai bini comment nugwi da Ratan ni to kabo kono uansukma kok da hinwi. Bai, bai lok, bai lok da hinwi saka dara. Da Mithun bai lok da hinwi saka ang buji maliya do. Kisa kaham khe sidi bai ni kitab o phaikha. Da biya wa hulka. Oi Ratan bai. Da Ratan nini ha da biya ni comment nugwi da Mithun se da Ratan oi Ratan ni mahang se wana jagwi. Bahai tong. Da Ratan nwng bahai tong pho da Mithun sao. Hwnkhe yang, nani gandra, ang tabuk nogo thangra na do, kubui, dara nwng borok tabuk. Bai bwrwi ham ham. Bai Nikita nono naithokjagwi tongkha, mwnwiwi da biye. Bai bwrwi ham ham hwnwi. Tam sana muchung sagoro di do. Jisuni kokno ani khugo. Subraini kokno ani lengo saichung phaimani. Rabat sep khlai paidrop. O, o, rabat pheri paidrop ma chwngna. Rabat sep khlai paidrop. O, o, buji khe dara ang nini kok sama rabat pheri paidrop ma se. Ao, chana nangma ma khaio ta. Ratan bura ni tinta chinta tongo. Kisa sagori bini tinta chinta. Hambai nono mwnai belai khe. Sabana hambai yapharkha bai mung sadi. Hambai hwnma bai tai borok buji glak nwng sabana hambai rwkha. Bai nwng live o tongni bai nono mung khunai bango aboni bagwi nwng bui mung khumani nwng khana glak. Bui nono nini bagwi nono tamsa tamsa ya nwng buji glak do bai. Ani kono chinta kwrwi, dara toni chinta kwrwi ho. BM no hinwi tongkha. Da BM bai, bai nono sai tongkha BM no hinwi. Hello, NK, NDK, sis, da Mithun sai tongo NDK. O, norok kwnwi join wnglai di. O bai, da Mithun bai join wnglai goro di norok. Karon nwng bo tabuk follower nangwi tongo bwla, subscriber nangwi tongo. He da. Aboni bagwi norok join wnglai goro di bai do. Nini dui din video naiwi phaio. Tabuk no nice. Hello bro, hello bro no ano bo hordi. All, all bra. Oli bura ano rohordi, sabono saka dara ang buji maliya do. Sari mwnai Mithun. O dara, da Mithun, wngkha bai bai kok sari kisa, norok joying wnglaidi. Da biyang saka tamo tamo chinta wng chwng sai mano ta, mane wngbo chula bula chwng sai mano nini chinta. Dara sagodi do, dara tono, dara ton mwnwi hai se. Bai bwrwi ham ham, tamo mui song kha sa. Bai nwng tamo mui song kha phu? 1 taka mes ani MB ses pa. 1 taka mes ani MB ses ni sai tongkha. Noni kendro. Puhan songo mwnai, puhan songko bai Nikita. Mithun mwnai ano sub khlai di. O da Mithun, nwng bai ni kisa sub khlai rwgwi di. Da BM saka o bai bwrwi ham ham. O bai, da BM nono ri hinsuko. Da Ratan saka, sak langma kaham tongkhe si paikha ani, ani chani ni mai tongkhe si paikha ani. Bujiliya, nini chanani mai tongkhe se paikha, hwnkhe tai tamo ang buji maliya dara do. Sariko back khainai do ang nono, sariko back khainai pho, nongno je subscribe khainai nono. Sadi mwnai BM, sadi poda BM, okay, kubui ang bolongo se do, ang kisa ma thang sinai do. Do kok kwrwi dara, nwng bolongo do tai tang khlai se hai da. NDK sis ang nono sub khlai kha, nini 2 din video full nai kha haisingo. O bai, da Mithun nini 2 din video no full video nai kha do. Bono no subscribe khlai rwkha, comment bo khlai rwkha do. Hello, bera ni video nice sis. Oh, bai nini video nai thangkho. Ang kono wana na nangya. Ani bagwi Kaitor langma kaham tong rwnai ano. Main kok abo se Kaitor, Kaitor no se chwng main bwkharna nango. Tata, iko thangkha to, da BM thanangkhe on tongo bai. On tongo bai. Da Mithun on tongo. Au, phaidi, chini nogo ang rohornai aloe vera. O, aloe vera do norok sanlai. Ang aloe vera buji maliya ta. Aloe vera bai soro tongkho. Da Mithun, thangwi nai mano nwng bong nogo. Hai tamo biyang thangbai khe se masa thangmale joton se kwrwi kha. Hai bai gra de. Only 38 minutes siko ang live khaimani. Phaibai je, phaibai je live o kisa. Live o phaikhe ta thangbai je do, please. Comment khailai nai. Tai 20-25 minute bara khaya ang, 1 ghonta se khainai live do. Ani khuk bai, ani slai bai. Bai ni gita mwnwi khe da BM no. Kaitor no Nongni oro je ang bolo rwmani, o bolo no norbai ya do. Nong bolo no ang norya. Tamo hwnkhe ang sini na nangnai. Biyang kwma bai kha. Borok busy wngwi tong bwla bai do. Borok samung khlai lai tongo do. Da Mithun bo samung khlai tong bwla. Bo hai phano ani live no nai tongo, bo kwma ya. Tamo khe samung khai tongma bagwi comment khlai maya wngwi tongkha ta. Jora jora bangphuru simi se phaio borok. Obo hai wngwi tongkha ta. Karon kaijakjak mang bwla. Aboni bagwi besto tongkha. Kaisa bai nwng tamo sango sagor sidi. Bai no nang join khlai rwnai do. Nini subscriber bang rwnai. Nwng ang jephuru live phaiya aphuru phaidi do. Ang je ani ro tongnai kwtal rokno ang sanai ta. Obo hai khe khlai rwnai. Hambai tei khoroksa sa phaigra kha comment khaidi. Puhan, Puhan. Oh, to bai nwng biyano da samani se samani na Puhan hwnwi. Kogwi se tongo. Puhan miya se chai pai swngo bai. Thokjago, Puhan no nang khe chajago. Pun bahan no thik no chana rok tabuk rogo hwnkhe. Tang khe umaio. Deha sori tong phalmani bagwi chana muchung ya hwnkhe kwmaya, kwmaya. Tin jona phaikha, kwmaya pa. O, dara ton bo biyang thango na nwng bo haile. Nini kwkhwi no sono naisik ya. Ang miya do dara, ang saimano nwng ano joljakha. Mane ang nini live o onek rang kom khai tongma bagwi. Ang khe khainai hinwi nai do. Ani mungwi fake ID karwi thango, hai khai wngkha ang. Mane ma walaikha, je bai bai ma walaikha, salani ma tonliya. Dani kendro saimano tei kaham khe ani bagwi. Tubo borok ano support khai tongma bagwi. Aswk poito ano phone khalai maliya borok do. Tam sanai abo, bejal wngwi thangkha ta. Tai 20 minute bara se khainai do, tai 20 minute se khainai live, ta kutuk laidi do. Bai Nikita, mairok buphuru chana hinwi tongkha jang gana. Ani khuk bai, ani slai bai. Dara ton tong khna le. Ang thangsing, ang thangsingo se thai paio. O thaisingo se chai paio. O, kok kwrwi, kok kwrwi bai. Kok kwrwi, thaisingo chai paio wngkha to. Tei khoroksa like khlai rwkha sabo jani. O, bai Tipali like done. O, bai Tipali, nwng phaikha nono tisa saka. Ang chakha, nwng phaima bagwi belai chakha to bai. Ang nono oro ta kutok bra, ang nono kubui kok thang do bai. Ani mungwi fake ID kariwi buino haidok khai tongkha to buini live o thangwi ano walai rwnani bagwi. Bui ani mungwi rok nini channel rogo thangkha hinkhe ani channel o check khai bolo rwdi do, nono bolo sankha hinkhe ani mungwi. Buji khra bai, ang nono tabuk kubui kok sao do bai. Omo twi belai kok banglai ma tongkha, ang nono bolo ri rwmani bai tongo di. Waisa no sarigo se chana, cha sinai, o bai, sarigo chanai haida. Bai Tipali sakha dibor kaham i bai. Nono ang bolo ri rwmani do. Nwng iko bai Nikita bai join wngdi. Do. O bai Nikita, hani bai Dipali bai nwng join wngwi laidi. Tangwi hinkhe bobo ani bai no. Bobo onek borok kaham na, bobo onek sinilaimani balukjak si. Bai Dipali bo onek borok kaham si, bo jotono support khaio. Ani langmao Jisu kwrwi khe mungsa kwrwi, o, agani langmao. Ao, ao, ao. I thani bai nwng tabuk join khlaiwi bini video o comment khai phaidi do. Bini video o comment khlai rwkhe bai Dipali haino nono return khlai rwnai. Bo jotono support khai do. Sabo sabo, sabo sabo, o sabo abo hai wngwi tongkha. Abo sai se maliya bai ang, aborokno naitugwi se maliya, karwi se maliya, tam sasinai. Abo bejal wngwi tongkha, jerokom bejal wngwi tongkha bai. Abo sanani moton liya do bai. Abono ani mungwi rw thangkha khe nini channel rogo, nwng channel rok check khaiwi rwdi do bolo. Abono sai tongo. Abo khe kwrwng kwrwi nwng bo ano jolijak gana hai do ba. Aboni bagwi se ang ma sao do bai. Miya ma je babe kok ma salkhe ma walaikhe kok banglaikhe mokol muktwi ma kwlaikha ang bai. Sabo jini abo hai khe khlai tongkha tabuk tamo sasinai. Bai Dipali nwng mai chakha? Bai Dipali, mairok da chakha sagoro sidi. Bai Dipali nwng mai chakha diboni? Ang bai Dipali ni live o thangwi maya wng tongkha koi dino. Bo live se khaiya na hai wngjago ang khe. Bai nwng live rok da khlai tabuk? Nukya ba ang. Sabo bai kok ma bang lai kha ba? Khana do bai. A je live malik se ano call khaiya do. Bini yang dolok chwla rok, live malik khe bwrwi se do, bwrwi poito kaijak se do. Ang mung mention khaiya bai do, nakadi. Hwnkhe a je live malik se ano call khaiya, a onyo borok se ano call khai kutugo nahari. A borokno kutugo ta. Bo aswk sahos tongo, bo ang bai kok sakha bwlwi na bai. Ang bai kok sawi se ang bono bujbas khe pari rwkha. Tang bo buino number phir bai. Tangwi buino sarwba, bui bai tang kok sarwba ang ano. Abo ta main kok khe abo miyan kok paikha do. Borok bo o kokno ro mwthak sinai hinwi sajak, ang bo mwthak sinai hinwi saka. Kok pailaijak to khe ang a kokno sana thai do bai. Ang ani mungwi nongni live rogo thangwi bolo rok sani mano do. Abono jemoti bolo rok ta rwdi ta bai. Abo se do kok hwnkhe. Tabuk se mui songwi tongo. Bai nwng tamo mui songkha sabo de? Tamo mui rok songkha? Hwnkhe LB khaiya balokha. O, bai a bagwi ang nono nukya wngwi tongkha. Ang haiphano se jotoni live o ang o koijon o bai obo, o problem ni bagwi, o kaisa problem ni bagwi ang kunu jaga phano thangwi maya wngwi tongkha bai. Tam khaini sala do borok rokno haikhe se walai rwna naio. A borok bai onek sinilaima balokjak se do bai. Bai Depali ang nwng bai to sinilaimani bosor kaisa hai wnglaikha na. A borok bai ba ang bosor kaisa hai wngjakno. Koito do. Onek ba ano close friend tongo sinai nai. A borok se ano tini chajakya. A borok se ano support khaiya hwnkhe tamo khaisi sana. Belai ang kha khamu ta bai ang omo hai rok nugwi. Ba ano kotongna akonale ba ani background buji suji sana nangmani he da bai. Tabuk abo hai khe buini mungwi comment khainai bangkha. I main kok abono bai. Abono do. Abono jemotwi borokno jesa sinijak phano wngthung, nini close friend phano wngthung, nwng jemotwi bulu ta rwdi do bai. Oro bai Nikita bo tongo, bai Nikita bo LB khai do. Abono bono bo ang puila simi sai ma rwo do. Oro khaidok khlai rwjak hwnkhe bejal ya do ba, he da, sable joliya tong ba. Ang phano ang bo joli nai ta, tang joliya wngnai ba. Iya bono swkang bari sai tongma rok. Muya bai, muya bai kuas, kuas tai milok bai a songo. Belai kaham se bla bai. Milok bai a songma ba. Muya rok pa bai. Muya sana mo songo ang. Mal khano. O bai Prisi, eko bai Prisi sai mankha. Bai Prisi bai ang direct phone twi kok ma salai khe miya. Laidan hambai hambai bai nwng ani live o phaima bagwi bai Nikita saka. Bai Dipali ang khaikha do nono i. Bai Dipali nono khaini bai do. Bai Nikita, bai Dipali abding ko bai Prisi no joy khaidi nwng. Nwng bai Prisi bai subscribe khaijak da sari dibor kaham mwnai i. Bai nono dibor kaham pai phlaiya. Bai Nikita tabuk comment khaidi. Jora phano nwng bai Prisi bai kwrwngjak tong sagori. Sarigo phano phirok di do. Phirok di ta nwng. Sarigo phano bono back khainai. Bai Prisi, bai Nikita bai nwng kisa joy khaigani, mai de chakha mwnai, ang mai se ko. Bai Prisi no ang bolo ri rwsinai tabukno. Tangwi hinkhe bobo bono back khlai thung. Abono ang bai Prisi no sanai nini live o bo ani mungwi phano thangwi mano do. Abono jemotwi bolo ta rwlai di do. Channel no check khai bolo rwdi, amo sa sanai do. Bolo rwdi, bai noni bolo wngwi thangkha do, ang nono bolo ri rwkha. Bai Nikita NDK, nwng wngkha bai Pris bai thani joy khaidi. Bono no return rwnai obossoi. Buji kha da bai? O bai, bai Pris nwng mai chakha sagodi. Aw mwnai. Bai nwng tamai mai chakha? Bai Pris, bai Dipali nwng biyang thangkha comment khai gori. Pris, khai rwdi. Khlai rwkha. Bono no khlai rwnai bai. Buji lai nani nango ta nwng buino comment khaiya abo hai nwng borok. Ang da bai, ang comment khai bele bai, jotono no comment khai bele. Ang buini live o thangkhe ang comment khaiya wngya bai. Chaya khu mwnai, o chaya khuna bai, tamo rw songkha bai. Buji lainani nango ta nwng buino comment khaiya abo hai nwng borok. Bai ang jotono comment khaio, khaiya wngya bai. Ang buini live o thangkha khe comment khlaio bai. Sarigo phirok bai, sarigo phirok bai nono ang do. Bai Pris bono sarigo phirogwi rwnai back, mane bono no sarigo join khainai ta do. Khainai NDK. Khalai rwkha bagwi no bai. Nono subscribe khalai rwkha. Bai Dipali. Bai ang keboni live o thangwi comment khaiya wngya bwle, comment khaio ang jotono support khaio bai. Khainai NDK. Bai Dipali nwng khe tongkha bai, nwng ta thangni do, bai Dipali ma tongnai. Aw hambai belai khe. Bai Pris no hambai yaphari tongkha, tai bai Dipali no hambai yaphari tongkha. NDK, nwng comment kisa rwdi do. O bai NDK, nwng bai Dipali no bini video o thang comment khlai rwdi do, comment khaiya khe bo sai manglak. Bujikha? Comment khaiya khe bo sawi manglak do. Nini channel hinwi. Oro khe pogwi rok phano thangwi bo khlai glak se do. Rikha bai hinwi no, rikha bo bo bai. Tamo ani comment khlai rwjak no bo bo. Thangwi comment khlai rwjak no. Bai Pris nwng biyang kwma kha? Ta kwma di bai do. Ang nini nukhung no support khai di bai Pris. Ta kwma di. Chosma thangwi mana kwrwi so ba bai, bai ni kita mwnwi kha. Samni je nugwi video bo nai phaikha nini ang, hambai. Bai Dipali ni video nai phaima bagwi. Bai Dipali no support khaina nango chwng tabuk. Oh my God, oh bai Dipa, hambai hambai de, okay, hambai. Naidi nangni nuphayung no swk doira tini suphaio bai, ang no nukya balukha. Bai Biba saka, like done mwnai, hambai hambai bai nwng to, nono to sana nangya ang like khlai di hinwi bai. Nono ang jibo sana nangya, nwng khlai rw ano. He da bai, like se sana nangya to nong no hwnkhe ang. Nong nong khe wanaya bai, norok ano support khai tong bwla. Agini simi no, he da bai. Kam pailaiya mwnai, ao bai, jotono kam pailaiya. Tai tamo khainai, bwsa bwtwi rok bo tong bai ba, tobo ang le sikla jora ba bai. Tabuk jora tei ko jora rok ri tong mano, sachwng sak kaisa ba, he da bai. Bai please sako NDK sabdan, sub khlai rwkha do bai. Bai Nikita nono subscribe khlai kha, iko, o bai Biba no ang bulu ma rwnai, tangwi hinkhe bai no ang bulu riya tong maya. Borok le agini simi no ang bai sini laijak. O bai, iyo ang sai rwkha ko, o bai Nikita. Bai Biba bai nwng just khe phano join di, bai Biba nono return rwnai just khe phano. Bai Dipali saka, haiya ani kok, nwng ani kok khe haisi, nwng hai borok abo hai khe buino hamya comment rok khaiya, aborok bujinani nangmani. I bai borok bujina nango main kok. Bai nai naila ang borok bai, bai nai nai norok bai ang bwswk yaphang simi bwswk jora kaham khe tongwi phai bai nai naila. Kok to jotono ma banglai do, kok kebo bangya tongwi maya borok bai borok hai do bai. Hintu nai borok ano hamya sana sakha ani bai kisano uansukna nangmani do bai, ang belai dukhu nangkha. Hinkhe bai Biba sakha bwrwi borok ba haiya da na mwnai i bai abo haino bwrwi borok rok hwnkhe kosto ma khaio bai. Bai Nikita sakha comment bo rwdi do. O bai Nikita bai Biba join ni tabukno thani do. Comment bo rwjak, comment bo rwjak no jotono no. Bai Biba bai just comment join di bai Nikita. Ani oro comment khaidi sabo joy khainai. Iko bai NDK nono comment khalai nai do bai Biba bo joy wngnai. Bai NDK mwnwi kha ha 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 khe. Emoji au au hinwi saka. Bai BM phaikha kosto mosto bo to phaigra kha. Like o bwrwi rok ta tong hino kwpal bwrwi kwrwi hinkhe ang tongya. Pa. Bwrwi tongo, bai Biba song tongo, bai Nikita song tongo. Mwnai kwbwi langma no bo khatang kha. I bai khatang lai kha pa. Chwng bai please, bai Biba song bai bwswk bai Dipali song bai to ang onek sini laimani balok laijak. Chwng norok bai onek joy wngmani balok laijak. He da bai. Tangwi chwng khatang wngnai. Mane chwng team kaisa hai se bai. O je tabuk je obo kwtal kwtal YouTube khainai rokno to saya, tamo khe chwng kwcham, mane sana thangkhe chwng kwcham YouTuber hai tongkha to bai. Chwng team obo hai ta ek bosor ni bo bara wngjak mang si. Sana thangkhe chwng norok bai je YouTube khulukma ta. He da bai, bai Dipali sara do, bai Dipali bo obo haini ble. Biba dibor kaham, bai Biba no dibor kaham sai tongkha. Hinkhe bai Dipali songrok bai, bai Biba songrok bai bwswk chwng kwcham haya da. Ani bwrwi ham ham kwrwi kha da, tongo tongo bebak tongo. Praise dibor kaham, bai Praise nono dibor kaham hinwi yapharwi tongkha. Bwrwi lobi, tamo saka, bai Biba, bwrwi lobi de nwng mora bi. Bai Biba tamo saka, ani bwrwi ya do, ani bai bwrwi ham ham se. Comment mistake. Comment mistake ni saka NDK, NDK bai no. MB pai tha, MB, 50 MB pai thangkha tani to. Paigra kha jai hok. Iyo, bai Dipali saka BM. Dibor kaham, bai Dipali. Ko da BM, bai Dipali nono dibor kaham hinwi sai tongkha. Hinkhe, bai Dipali nono bo, bai please, bai Dipali nono bo dibor kaham hinwi sai tongkha. Da Sujit phaikha. Hello, kubui langma, dibor kaham, like done. Dara hambai, hambai, like rwma bagwi nangno pai philai hambai dara. Ang ani kha bai hambai maya phoro. Hinkhe da BM saka bai Biba, nono bo, bai Biba nono bo do, nono bo hambai ya phoro. Hinkhe bai Biba saka bai, nono bo, biyang. Nono bo hambai ya phoro tongkha bo do, dara. Hinkhe bai Biba bai ulo phirok di do, ang khai rikha. Bai NDK, nwng just khe phano video o thangwi comment khlai do, borok ni bagwi ang tongo, borok comment khaiya khe, borok nono return riya khe abo ang dainai khe ang koisu. Kunu dino bai Biba song nono return riya wngya do, bai Biba song onek borok kaham se. Bai Dipali tamo saka, "Hello, Sujit, dibor kaham." Da Sujit, nono dibor kaham yapharwi tongkha, bai Dipali. Bai Priya sakowa, "Dibor kaham, all friend," dibor kaham, all friend, yao. Joto bwrwi rok no dibor kaham. Da biye. Bai Biba sago, tabuk no khainai, bo tabuk khai rwnai bai NDK. Bai Biba no tabuk ritani rwchanai bo do. Bai NDK mwnwi kha tabuk ha ha khe. Da biyang ani bai bwrwi ham ham ang bai kok saya pho. O bai NDK nwng kok sadi pho da biyang bai. Dara Sujit comment khlai gori do nwng biyang thangkha. Aswk dini pore nwng phaimani comment khaidi dara. O ani dara Sujit comment khlai gori do. BM mar khe kok rwngkha. Tai bini ma khe kok rwngkha po bai Dipali so. Dipali sister nono bo dibor kaham. Bai Dipali nono bo dibor kaham yaphari tongkha chini da Sujit. Comment nwng reply rwgwi di da Sujit no. O ma bai please naising simi tongsu lok lok. Da BM saka bai Dipali hinwi sai tongkha bai Dipali hinwi. O kubui no bai NDK. Nwng da Sujit bai iyoro tong, nwng bo bai join da khaikha sagori, nwng bo bai join khlai rwgwi da Sujit, bai NDK no nwng kisa subscribe khlai rwdi, bono kisa support khlai rwdi, bini channel belai no chikon kha do, dara nono support nangwi tong bai tabuk, hwnkhe bai NDK sai tong, sai tong bwle ang ba, bai sai tongni do, nwng comment khai tongni, comment khai tongni, just khe bono borok nono return rwnai do, norok se biyang kwmai thango, thangbaio, ao bai. Kwmaiya, borok bo tongo, bai song ano jotono support khaio. Bai Biba song ano onek support khaio do, borok nang hamya hinwi swmaiya ta. Hambai nono, hambai nono Sujit, da Sujit nono hambai yaphari tongo bai Dipali. Hinkhe da biyang bai bwrwi ham ham, ang bai mang se kok sadi, wngya khe ani bwkha phatinai. Do lam lam rwui tongkha. Bini bwkha se phatinai po. Sabdan ri. Sabdan Nikita. O bai nono sub khlai rwkha do. Chini bai Biba subscribe khlai rwkha agino. Support khainai tamo khaiya wngnai ba. Da Sujit no ang bulo ri rwmani tongmani. Da no ang bulo ri nai do. Bulo ri rwnai dara no. Hwnkhe yang bai press khe naisik tongo, joto kok salai muchi rohorwi tongo. Hambai bai, bai Dipali no, bai Biba no hambai yaphari tongo do. Chini bai NDK. Comment khaibai di to. Comment khalai lai di. Hambai bai. Da Sujit nwng mai saka sagori di boni. Sabo like rok riya tong, like lai di. Da Sujit. Khai rwdi akong hambai belai khe, da Sujit no hambai yaphari tongo, bono kisa subscribe khlai rwdi do dara, bo belai no mane chikon kho bini channel, comment, comment, goal, comment, comment, all sai tongkha bai, comment khlai lai di please. Bai please ang mane borok bai sini mane onek balok laijak do, borok hamya wngya, borok jotono support khaio. Ang sakhe bai please ang kebono support khaiya swngya ta thani. Comment, comment ni wa holi tongkha. Emoji rok holi tongkha bai. Comment, comment, comment hida. Comment khalai lai di. Kwchak ya tong siro. Please bai, nwng boroni wngkha. O bai, nwng boroni pho kisa sagoro de, bai please. Bai please, nwng boroni. Bai Biba sako, bai please. Kumui de thangkha. O bai please kumui de thangkha ni sao bai Biba nono sagoro sidi do. Twi sima tukaya kholo ang bo tini ni. Tukujaya kholo di boni bo. Tai sari ko ma to sinai da. Tak tukaya phano. Hwnkhe sako bai please. Bo simi mano. Bisi mano, bo simi si mano, da hinwi saka se rang bujiliya. Bisi mano. Bo si mano, o bo si mano, tamno mano hwnkha saimaliya do ang. Da biyang saka bwrwi rok tamoni bagwi chwla sara tongwi manya wngbai, tai chwla rok bo tamoni bagwi bwrwi sara tongwi manya, kisa sagra di like malik. Abole sawi maliya doro do, bwrwi hinkhe khumbar phodo. Khumbar, khumbar. Tamo tam sansinai, khumbar hwnkhe chwla khe bomborai. A jaga bwrwi no mane bairi khe bwrwi hoi thango, babrai khai thango. Abo hai khe bwrwi khe khumbar. Ta ang sana rwngliya dara, abo ang belai sana rwngliya. Abtwi kok rok le nakadi do. Thangka Biba mwnai. Hai bo bai Biba beng thanaisa, bai Biba nai tongna. Bai Nikita mwnwi tongo iko, bai Biba thangya nukya do, bo thangka khe sai se kalangnai ano. O bai nwng tabuk saichung se. Battery sa sasing se nang tabuk hinwi sai tongkha. Birchandra, Birchandra Manu ani para. O. Birchandra Manu o Debbarma rok tongba bai twi. Aro to Debbarma kwrwi ya bwle. Birchandra tang thangjak bwle. Abo hai wngya bwle biyangni khumbar, khumbar rok hinwi sai tongkha hino. Ang sana rwngya dara, ang sana rwngya bwle. Chini yango se watwi phaimani se twi torwi se nok bisingo se twi hapwi ses lama o se bwchang jora wngkha nok bisingo twi habwi mar khe kosto wngkha i bai. Eko tabuk waisa sini watwi wana naiba hin tongkha tini saimanya nokha kisa kosom. Nini kumui se thango hindi se sao mwnai o. Kumui se thango hinwi sao so kumui thangkha bo bini chini. Dipali sister no sub khai rwkha do. Hambai nwng da, bai Dipali no subscribe khlai rwma bagwi belai pai phlai hambai. Iyo bai Nikita no kisa support khlai di da suji do. Hwnkhe bai tei sako i mwnai biba. Bai nono i hinwi tongkha. Hambai, hambai, no support khaima bagwi jotono support khlai rwdi do. Karon oborok bo YouTube channel chikon kho bwla. Aboni borok bo tabuk belai support nango. Chwng jotono YouTube channel chikon, chwng chikon chikon support ma khlainai. Bai please pa. Emoji se rw se bai biba. Sujit, hambai yapharkha. Subscribe omo khe khlai laina nangnai. Sabo sabo mandar, mandar bahan thokjak sabaigra de. Mandar bahan langna chaya do, ang le kukui sai rwo. Mandar bahan sab thokjak po sagoro de. Ang le chaya, salangjago ang mandar bahan no waisa phano chajak kho. Ang bai please thokjak po, ang hinwi sai tongkha, mwnwiwi. Emoji rohorwi. Bai please nwng thokjago na, mandar bahan. Oi BM ang thokjago. Bai Dipali bai thokjago hinwi sai tongkha. Bai Nikita khe to emoji se rohor se lok lok khe mokjak khe. Mwnwiwi. Comment khalai je emoji rohorma sai. Comment khai khe sa aram nango. Comment khalai lai je please. Like khai je, aro like khalai je. Tongga de ma kalai kha family bai biba emoji rohorkha. Oma bwrwi rok mandar bahan da chaba. O, bwrwi rok mandar bahan da chapho. Sabai goro de je bai swng tongnai rok. Ha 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 khe mwnwi kha bai Nikita. Bai Nikita mwnwi kha tabukle. Bwrwi khe ba chai maya da. Bwrwi khe ba chai maya da pho da BM. Chao, chao hwnwi kugo bai piri do. Chao pho. Chao, chao. Bwrwi khe tamo, chwla khe tamo? Ekhe se, ekhe se tabukni dino jotono ek hai ta. Bwrwi bo tamo, chwla bo tamo, jotono ek. Hwnwi ta jotono chai mano. Ang chao, ha, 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 ha. Bai Dipali mwnwi khe ang chao hwnwi like khlai lai goro di do, please. Ani live o je phai manjak phainai rok like khlai lai di. Ang le chale chaya kho. O, bai hindi khe chale chaya kho pho. Hain se sa do bo, chao nai. Dai BM no. Bolo kubui sa ga khe ang le chale chaya kho hwnwi. Chana nango. Bwrwi rok le boro manwi chanai ba chwla se. Chwla le romwi chao, bwrwi khe tamo khe romnai ba hwnkhe ma chaya ta. Bwrwi rok le romwi maya ba ma chaya ta, chwla rok le romwi man le. Bai Dipali chakha ba hamkha. Oh, bai Dipali no chakha ba hamkha hinwi se tongo bai biba. Bai Indika khe mwnwi se tong sio. Mwnwi se tong sio bai Indika khe ba. Kaitorni kok. Emoji je rohlai tong sio tabuk khe. Like to oro je tongmani jotono khaijakma nungnai. Like khaijak nangkhe to pai phlaiya hambai yapharo. Chini bai song to like khaiya singya ta sana sana ya bono. Chwla rommani no bwrwi rok chao, chwng songnai sabo hino mandar bahanno. Da biyen chwla rok lomwi simi se phaio, kointo songnai le bwrwi rok songna le bai kok bo thikno. Ang chalak se sao biyen tai alaka alaka alangka se kaham khe sai maya ano tai mandar chanani kho paikha. Bo bo saya samil bai di bari da biyen hancho sao bo muni kothok hani se khaio saya. Bai di bari jemon manwi chaya pho. Sabo sabo ada ada chakha diporni. Sabo sabo ada chakha bo diporni sabo de. Sabo sabo mai chabai khe pho. Bwrwi rok mandar bahan chakhe tamo wng norok sai da man. Bwrwi rok chakhe ayang putap wngo wa ma. Bwrwi rok mandar bahan chakha ayang putap wng pho bai. Sagoro siri do. Norok bwrwi rok miliwi sagoro siri do. Biyang saching do chwla rok. O bai, ang tai 2-3 minute bara live khai manglakha do, ani charge kwrwini bagwi. Ang norokno nakar sano do bai. Ang nangkhe horo phainai do. Horni 9ta rogo phainai live o do bai. Ang tai bisi khlai manglakha. Tai 2-3 minute ani charge kwrwikha do bai. Ta joli lai di. Haiphano tai 2-3 minute pore ang mwthak sinai tei kok. 1 ghonta ni, 1 ghonta 6 minute kakha bla. Na, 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 na. Na, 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 hai tongkha, saboni chini, da biyen. Do, do, akong mwnai, do, akong mwnai, i bai. Charge kwrwi ni thangkha bwla do. Aboni bagwi se. Ekdom ang 60% no se phaimani bwla do bai. Aboni bagwi se. Tai sasak charge tiki thaya bwla ani phone bo. Ani bagwi omo hai wngkha ta. Bujikha da, da biyen, bai Dipali, bai NDK family, ta joli do bai. Akong mwnai. O bai, nwng subscriber nono return khlai bai khena le bui. Nono subscribe khlai bai khena bwle. Sagora sidi. Abono, mane, obo hai khe nwng return, mane, support sani do bai. Oi, kubui tongkha do, Lakshmi ni LB thangrona. O, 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 do, do, bai, da, kokrwi, kokrwi. Hani joliya, khaikya, khaikya. Khaikya na bai. Bai, NDK nono subscribe khlai bai khena. Do, do, do. Chu, chu, chu. Chu, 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 hwnwi mwnwi khe bo. Bai, bai, please mwnwi kha. Ani LB o bo phai bai di do. Ei, oro je ani je tin jona khanai tongnai rok, o bai, bai, please. Bai biba nwng tong khong hwnkhe, chini bai NDK ni LB o bo thani do, bono bo support khailaina chwng do, karon bini bo belai channel chikon kho bwla do. Da Mithun phaikha, hi all on tongo de norok kubui mwnai support khlai bai di. Adara, ang live khlai manglakha do, ang ma mwthak gra sinai, ang norok bai olo malai sinai. Oi kubui, on bai, on. In jotono on tongo, dara, jotono no support khlai rwbai khe do ang. Dara ang ano nakadi do, ang ma mwthak gra nai, ani charge kwrwi khe aboni bagwi do. Da biyang bo ta joli di do, ang horni 8ta rogo LB phaijak do dara. Bai song norok ta joli di, ang horni 8ta o ano naising tongo ang phainai do. Koita o bai bwrwi ham ham nini LB ni time sadi. O bai NDK. Nwng da biyangno sari gori nwng koita o khlainai sari go eba horo o, o, da, da, mwthaka do bai, ta, ta do, jotono no debor kaham, ta joli di. Ani MB kwrwi, ka charge kwrwi khe bwla, da, ka. Ma.